Les oiseaux s'envolent dans le vent, s'en vont vers des contrées lointaines. Leur grâce supplante les rires d'enfants dans les parcs ensoleillés, odeur de vermeil. Même les forêts obscures deviennent accueillantes. La lumière du soleil éclaire les sombres chemins, la basse chante les oisillons et la détente est le maître mot. Pas le figure du souverain, l'eau coule. Dans la simple pureté, le silence permet les extases des plaisirs. Cette souplesse transperce ses effets. Les odeurs sont-elles de divins sourires. Loin de l'avarice, implantation des villes, loin des mirages. Il s'efforçait de créer loin des senteurs étouffantes des bidonvilles. Preuve que l'humain agit avec la stupidité. Écartons-nous des contrées aux saveurs insomniaques où l'homme est soluble à la perversion. Les puanteurs l'ont rendu paranoïaque. Il se livre à des combats de passion. Voulant se rendre comme maître et possesseur de la nature, les humains ont voulu l'apprivoiser, la corrompre, la transformer en une dépendante créature servant l'avarice qu'on ne peut plus interrompre. Faire de la nature un territoire conquis, l'empêcher d'être ses lieux de superbe. Le voyageur prend une pause infinie pour évacuer cette haine acerbe. Ces précieux espaces accessibles à tous sont les sensibilités de l'humanité, brisant les chaînes que le malheur retrousse, rendant l'eau un trousseau de pureté. Regardez, même cette simplicité oriflamme des relations sociales. D'un simple air s'endort la vanité. Cette vie qui sans cesse s'acharne, le mérite n'est plus une triste vérité. Car les hommes face à la nature sont égaux. Et que les disparités au fond se désincarnent quand la nature délivre ce qu'elle a de plus beau. Aimons-nous jusqu'à ne plus concevoir cette haine, évitons ensemble ces printemps hivernales où les animaux s'engouffrent dans les bennes. Laissons apparaître ces mouvances vernales pour que plus jamais la flamme ne s'éteigne. J'ai trop vécu pour être moribond et à nouveau ne plus observer le sublime. Je veux retrouver ce cœur vagabond, cherchant ce que l'homme sans cesse supprime. Ces espaces de verdure sont-elles un refuge de la société pimentée à la destruction? Mais l'épice est si forte qu'elle transfuge les réflexions intenses en simple dilution, des transfusions. Ne m'écorcheront pas avec force, nous effacerons le creux de ces abîmes. Le crépitement funèbre du destin disparaîtra et sonnera le sifflement des oiseaux unanimes. Cette fraternité entre les êtres vivants résonne à la tendre oreille du voyageur qui ne se lasse plus des périples saint vivants de ces rougeurs pâlies qui bazardent de son cœur. Que la nature devienne l'héroïde de sa vie, qu'il prenne conscience de son importance cruciale, qu'il guide son âme, rester jusqu'alors endormi dans les impasses où la haine n'est qu'une escale car l'envol de s'effectue sans préparatif, sans l'admiration des mondes qui ne périclitent, sans ces terres affranchies le consolatif de ce monde intinabulant à l'épiphyte. Nature sauvage, ne te laisse point apprivoiser, dominée par ses ordres immorales. La nature n'est pas un orifice perché au sommet de l'arbre de l'impardonnable. Ressource inouïe liant la quête du bonheur au sourire qui réconforte les âmes. Le désespoir tourbillonne et se meurt, la musique de la nature élance ses gammes. Regardez même cette simplicité, oriflamme des relations sociales. D'un simple air s'endort la vanité, cette vie qui sans cesse s'acharne. Le mérite n'est plus une triste vérité, car les humains face à la nature sont égaux. Et que les disparités au fond se désincarnent quand la nature délivre ce qu'elle a de plus beau. Évitons ensemble ces printemps hivernales où les animaux s'engouffrent dans les bennes. Laissons apparaître ces mouvances vernales pour que plus jamais la flamme ne s'éteigne.